Ya, tabi peninga uhh selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku madah kita maya aku ke live kemari sehari tu tak enggau naka ulih maku ngenatai ke cherita ngagai kita ni naka ulih iya lagi. Enti nadai mindah, aku endang nguji becherita baka ke ngelama tu enti ulih nguji ketiga iti cherita. Nyadi ngambi ke enda entu mayuh masau peluang kitai, penatai aku ke pagi tu ba Dian Linang Channel ka nampung ke kita jerita sabut ba tusun kedua. Cherita sabut. Tusun kedua. Nyadi tusun kesatu cherita sabut tu leka ka aku naka keranan belingan baru udah pulai ke rumah belingan ngemai menyadi kira menyadi iya meh nya. Nyadi keranan ngemai bangkai bini iya luke ke mati ba langkau umai. Nyadi bangkai nya udah tiki ke sida ke rumah. Kenu ko cherita nya nyau bepadah meh sida dia ngagai rumah bukai madah ka luki tu mati ba ngagai rumah sida ajat laban nya meh rumah orang ke besemak enggau sida dia. Bisi meh rumah bukai enda sebut ditu. Kenu ko. Nyadi ke engka bala ke ba rumah ajat dia datai magang bala melaki bini bala nembiak iya ke patut enggau meh ukai nembiak enda nembiak enda sigi enda dibai orang maya ke nyenggai orang ke mati begitu. Kenu ko nyadi nama deh lebuh ke nyenggai orang nya mati lenta iya anak seduai tau deh anak keranan enggau luki tu iya ke bisi umur dalam tujuh bulan baka nya. Kenu ko cherita nemu nal Maya ke nyenggai luki nya mati tak ngetu ke iya enda nyabak. Maya nya, maya orang ke udah datai ba rumah nya. Lama iya ngetu enda nyabak. Nyo nyu bendar agi meh sida keranan tu nyabak, belingan pun nyabak, nyabak ke indai iya. Nyadi meda keranan enggau belingan nya tak nyabak. Nyadi maya iya ke nyabak nya lentak nya endang sigi dibun belingan kasih ga meda nya dibun iya. Sekali meh kenu ku cherita laban belingan nya ke nyau nyabak teritik ai mata. Nyau kena teritik ai mata tudah belingan. Lentak nya tadi dia meh iya lalu nyabak. Tang sabak lentak tu dinga sida enda munyi sabak anak mit bukai lain dedinga deh. Orang bukai dia mayuh orang ke nyabak tadi nyabak ke pemati luke nya. Tang meh maya lentak nya nyabak udah kena titik ai mata belingan kenu ko cherita. Tang ngetu magang sida nya laban sabak anak mit nya. Enti baka malam deh iya nyabak munyi nya mechah ke sunyi ku orang. Sabak lentak tu tak kela-kela. Tak ukai baka sabak anak mit bukai kala sida tu ukai ne kala beranak nya sida nya mayuh anak magang. Tang nadai sabak anak sida eh munyi nya. Umur tujuh bulan ti nitih ke enda munyi nya sabak tu agi kela-kela amat amat sabak itu. Nyu ngetu orang ke nyabak ke luke ke mati enta deh. Nyunggai badu-badu nya ke nyabak. Meda nya tanggai badu. Uji begitu ke nya belingan pia deko Sinan bini tuai rumah. Ngai delak ke nyabak bekenya deh. Kasih iya. Pia deko Sinan. Sinan lalu ngambi iya tertumpil ke Sinan tusu iya. Peda lalu badu ke iya nyabak tadi. Tumpil ke tusu tudah Sinan nya. Iya nyau kechup-kechup nginsap. Tusu tudah Sinan. Nya, pia deh ko. Nyadi bala orang ke datai ari rumah ajat kenu ko cherita, mayuh meh orang ke tuai-tuai ke datai enggau nyengai tudah luki. Lebih agi orang ke endang sigi bekaban enggau luki, bini sumuk sida ensabi. Bini Kandau sida Lani kenu ko bini Rabong sida Lada nya. Orang ke endang sigi bekaban enggau Luke nya suba. Sida iya meda anak Luke, kira anak Luke meh nya. Manah endar gamal dipeda nya. Amat tak rindu meda gamal iya. Nyau berebut sida ka ngambi. Nyadi tak desuwa ka Sinan ngagai bini Sumuk ensabi deh. Tedambi bini Sumuk, sepi bini Sumuk teberat anak mit nya tadi. Kenu ku cerita, puh pait ne anak mit tu. Pia deh ko. Bini Sumuk, kita nemu iya umur 7 bulan beketo udah nemu. Ukai bejalai nya udah nemu ngerayap udah nemu ne ngenyila ke kitai iya umur maya nya. Tang lebuh maya sinan nyua nya ngagai ensabi, ensabi ngasai ke nya berat. Iya ensabi ngerara nya pait ne anak mit tu pia deh ko. Iya perlu nyabak kenu ko udah desuak ngagai ensabi. Nya. Nyadi kenu ku cherita Ensabi kasih ke iya ga. Meda nya ke nyabak tumpil ke Ensabi tusu iya ga. Peda badu ke enda milih amat enda milih anak mit tu. Kenu ku cherita Ensabi ngasai ke utai tak nyelai laban nya meh keterubah Ensabi nusu ke lentak nya tadi. Ka amat iya nginsap tusu ku wai. Pia deh ko ensabi. Tang utai ke sepi ensabi nya asai ke baka ai kanyut tusu iya nya tadi diinsap siko nya darah nya iya ke diinsap siko nya. Tang iya enda ngasai ke nya asai ke iya baka orang ke nginsap tusu enda iya nemu nya ke darah enda diinsap siko nya. Nyam peda kenyang. Iya meh udah badu ngechup tusu nya kenu ku cherita. Ensabi lalu malik ngagai mulut tusu iya. Peda ensabi mulut tusu iya bisi bedarah. Ooh pama insap anak luki tu pia deh. Nyau bedarah tusu aku laban iya. Pia deh ko nya tai dikunyah ke iya nama tu pinang deh sirih sedi telut ke kia. Kenu ke nadai meh nya bedarah deh. Udah dikunyah ke nya. Nyadi nama desuak ke sida iya ngagai Sinan baru bini tuai rumah. Kenu ko nyau orang bukai pen ka ga meda laban engka sida tu enda kala ngayam nya nemu sida iya luke nya ke bisi anak suba deh bulih anak Diberi orang kenu ko cherita. Tang sida iya enda nemu sapa orang ke meri. Enda mega kala ngayam nya tu semadi luke ke nyu mati sida ke datai kiya. Nya bela ka ngayam nya magang-magang. Pia mega maya ke nyabak tumpil tusu siku enda milih tumpil siku enda milih. Endang ka magang-magang. Manah amat anak luke pia deh. Lenta nemu engka nemu indai iya ke. Enda gayu meh nya. Nya enda milih nyamai dibun. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita nya. Nyadi nyau kelama udah nya ditumbak ke orang meh tudah luke. Dulit ke orang baka orang bukai ke mati ngelama tu. Nyadi kenu ko cherita lebuh maya luke ke udah ditumbak. Sinan pan nyau sakit. Nyadi sida luke tu ukai sida luke sida keranan tu laban ke jarang ga ngasuh orang bukai nyaga anak iya nya lebuh maya luke ke bisi pengawa suba. Endang sigi Sinan belama. Tang sekali tu Sinan nyau sakit. Kenu ko cherita enda nemu nama penyakit iya tang meh sakit. Nyau kurus amat. Nyadi enggai iya ngasuh Sinan ngibun lenta nya. Nyadi diatu nyau ka setaun umur tudah lenta. Kenu ko tang meh iya udah nemu bejalai. Enda meh nya tegal depeda ke. Nemu bejalai tang nyingkang nyingkang bisi bapa singkang rebah ga iya. Baka nya ko pendiau lenta nya tadi. Nyadi bisi anak mit bukai ke besai-besai agi ari iya nya. Iya ke nyau setaun lebih nyau tegal bejalai. Kenu ko cherita. Maya nya kena sida iya merindang lenta. Lebuh maya keranan ke bisi pengawa nyadi tauka kereja bukai belingan angka nya nyau bebasu nyau ngintu utai laban nadai orang bukai ne ngintu utai dapur. Ngelama tu enggai enda bini sinan menulung nyaga lenta nya tu bini empelin bini empelin ke nama sinan iya udah sakit nyadi belingan meh nyadi ke indu. Ba bilik seduai mapai nya tiga da sida lenta Belingan enggau Kerandan. Maya Kerandan nya kereja deh apai Belingan, Belingan menyadi indu dapur din. Kenu ko. Nyadi laban lenta tu ke nyau udah ka setaun umur kenu ko. Kena iya merindang lalu dasuh bebakih enggau anak mit bukai ke besai-besai agi besai ari iya. Nyadi nama deh begulai meh sida dia mayuh ga anak mit dia nya. Sida ke begulai dia nadai meh belingan kiruh laban anak menyadi nya nyau nadai nyabak begulai enggau orang bukai. Sekali kenu ku cherita maya sida iya ke begulai apai indai orang nyin enda meh ngeleka ke bekenya aja ne dawak ke maya ke bebakih dia. Nyadi bisi sida iya meda lentak nya tumbuh tak ngugut-ngugut baka ke ka nganit jari nganit ngetup kaki udu gila ka ngetup ka ngetup anak nya meh sida ngera nyau nyerauh-nyerauh. Ngerara meda ne laban bela ngelila ke dia. Eee lain enda ga ulah lentak nya udu ka ngetup ngetup anak kitai. Pia deh ko sida iya. Nyadi enda ga lentak nyadi ngetup nemu ga utai rara. Nyadi sida nyu main nyu belanda belanda kenu ko lentak tu meh ke biak agi sida dia. Anak mit dia, anak mit bukai kira nyu besai setaun lebih bisi bedua taun menggau. Tang maya ke belanda sebelah ruai nya terubah tadi aja sida meda lentak tenda tegal 45 singkang rebah 45 singkang rebah. Tang meh sekali tu kenu ko cherita singkang lentak nyu baka singkang orang ke setaun lebih nya nadai rebah-rebah agi nya. Iya ke ngagai orang tumbuh teka ngetup tumbuh teka ngetup orang ga rengka. Ari nya kenu ko cherita. Enda entu ka apai indai orang meda anak nama tu madik belingan nya ka enda beketup ku orang. Nyu bisi enggai meh orang ngasuh anak orang begulai enggau nya laban ka enda ngetup orang. Kenu ko cherita dasuh sida badu main begagai ku nya. Nemu ga jaku rara. Tak duduk aja kita anang bebetundi anang begagai anang beketup belayak lagi. Pia deh ko nemu kita jaku rara mung nya. Enda nyamai ati sida belingan tu. Kati ko enda deh. Menyadi iya ka enda ngetup orang. Orang bukai nadai ka main ketup iya tang menyadi iya. Nyadi sida iya lalu duduk betunga. Neh enda manah kita bekenya pia deh ko apai indai. Tak betunga bekenya aja. Kenu ko cherita, Belingan tu maya ke dapur ninga orang ngerara pansut ga iya ngintu utai ke dapur. Ninga orang bala ngerara ika ngetup laban iya nemu menyadi nya ke gila ngetup orang deh. Pansut ke tudah Belingan. Kenu ko meda sida nyu duduk aja nyu manah kenu ko cherita aaa nya baru Belingan jenuh dapur din. Nyadi maya nya sida iya ke bela anak mit. Duduk betunga enggau pangan diri. Nyadi iya ke udah bisi menua taun umur bisi menya iya kedua taun kira ketuai agi menya begulai enggau sida setaun lebih mayuh anak mit ke berebak dia. Kenu ku cherita laban rumah tu umas iya pemanjai. Dia meh bisi menua tiga iku anak mit ke bukai. Tak nyabak ngekal kenu ku cherita nya ngekal mai betunga bekenya aja nya betunga enggau lentak kenu ko iya ke besai-besai agi ari lentak meh nya tu nitih ke tuai agi ari lentak tak nyabak ngekal sida iya alit ne ati nama utai ke ngasuh nyabak iya deh ko. Nadai ke nya betundi enda ke nya beketup tak nyabak. Pia deh ko apai indai sida laban nya bela dia apai indai sida berandau anak sida bemain duduk kediri betunga bukai nya bisi main bukai orang kelia. Sekali meh sida meda anak sida tanggai badu nyabak lalu ngambi iya nama utai ke sabak kita nya nama sapa ke nganu sapa ke ngelaya enggau kita belaya nadai kami meda kita belaya. Pia deh ko sekali. Laban belingan ke dapur din kenu ko. Baru tembu meh nya bintu ku iya pansut keruai. Pansut iya keruai dia meh anak mit iya ke nyabak enta dek ninga pindai ne nya atu atu pia deh ko nunjuk ngagai lentak. Dini utai ke antu ko kita. Pia ga ko apai indai sida iya. Atu pia deh ko nya. Sida enda rari anak mit semina nyabak nunjuk ke nya antu. Nyadi mal ga anak mit tu enda nemu nusi bekeni utai peda tang semina madah ke nunjuk atu atu ko iya nunjuk ngagai lentak. Kenu ko cherita nya nyadi lentak baka nya ga peda sida iya nadai meda nya antu. Eh mali baka nya. Pia deh ko bala apai indai anu mit ke bukai ga. Dini nyeka antu meda deh bala bakih kita magang nya. Pia deh ko. Nyadi sida tu nyau chapuh ba rumah nya tadi. Kenu ko cherita ukai tak sehari dua aku ke nusi tu kena lama. Sida nya ke begulai baka nya deh. Pama nadai pengawa enda sigi begelumu baka nya belama. Nyadi anak mit dia pan pisit nyebut lentak nya atu atu pia deh. Nadai meh orang bukai nya nemu. Kenu ko cherita orang ke tuai ke enda nemu. Nyadi nyau kepuas kenu ko sida ke baka nya. Nyau lama meh nya dia meh tudah lentak aaa tudah Sinan bini tuai rumah Empelin gerai ari sakit iya. Lama iya enda nusu ke lentak ne tadi iya pe nyau gerai. Kenu ku cherita maya Sinan nya ke sakit Mayuh ga orang bukai ke kasih deh meda lentak nya enti iya nyabak ke kela ka nusu. Nyadi nyu besilih sida numpil ke nya tusu. Aa nya sida enda berupai rujut laban nyu besilih deh kenu ko nya. Nyo nama deh. Sinan nya udah gerai. Maya ke ngetas ulit Luke nya udah datai. Baka nya baru ga orang ke ari rumah jat enggau datai kia maya ke ngetas ulit. Kenu ku cherita lentak baka nya ga maya orang ke mayuh. Nyadi lentak tu kenu ku maya orang ke mayuh betunga dia kitai nemu enti orang ngetah ulit tu neh mayuh meh orang. Lentak tu tadi maya ke nyabak endang baka sida ke suba laban sida ensabi au sida lani sida lada ingat ke lentak tu ka dibun orang sebarang sida lalu ngambi nya sinu ke sida ngenang laban nyudah nadai indai. Kenu ko cherita dambi sida dibun sida iya uhh nyadi lentak nya tadi maya ke dibun sida iya baka nya ga tumpil ke tusu. Nyelai penyelai lentak tu maya iya ke agi mit nya disapi orang asi enggai enggai makai asi lentak tu tadi uhh tak tumpil ke orang tusu ka iya ngisap tusu orang nya. Nyo nama udah badu ngetau ulit sida nya nadai nemu utai ke nama nama berengkah baka nya baru tudah sinan. Kenu ko ka baru numpil tusu ngagai lentak nya enti maya iya penyabak. Umur nya udah besai sabak nya nyu lain majak lain kenu ko cherita. Nyadi ditumpil ke Sinan sekali tu kenu ko kira bisi meniga hari Sinan ke baru gerai sakit nya tadi. Iya numpil ke siku nya tusu iya perujut baru ngejung ke Sinan pan mati. Pemati Sinan kenu ko cherita nyau baka ke puchat pendiau nadai darah deh pendiau. Enda meh sida ngechik nya ke bisi darah enggau nadai tang pendiau tetap puchat mati tu Sinan. Kasih amat enda gayu pia deh. Dia kerandan pentusah ati empelin pentusah ati. Laban kerandan tu tusah ati nya orang ke selalu nguan lentak anti seduai belingan nya bisi pengawa. Tang sekali tu nya ga mati nya nadai tuju tuju sekali. Endang baka ke ngelama tu baru udah diketas ulit meh baru berapa. Aja udah kita ulit pengelama udah kita ulit tudah luke dia meh bini tuai rumah ke mati pia ku sida amat angat rumah sida tu pia ne ko. Nyadi kenu ko cherita nadai nemu daya sida iya enggau nama tu orang ke dia laban kebuah pia rumah nya angat. Ka sida nyebut jaku ngasuh sida tu pindah ari endur nya ngai nyadi laban bisi tuai rumah dia. Utai tu nyadi ba tuai rumah empu, iya empu nemu berunding enti rumah nya angat intu ka pia deh ko. Tang sida tu empai baru udah mati ditinggalka bini iya tuai rumah tu. Empai bisi ari ka ngintu rumah nya laban baru udah tinggalka bini iya mati. Nyadi kenu ko cherita mati bini tuai rumah nya tadi dia meh tak nadai orang. Iya ke selalu ngibun anak keranan nya tadi deh kenu ko. Ngai enda ngai bala sida jeguk nya bini bau kenu ko nganti sinan suba pama lentak nya nyabak nya nyau betukal ke iya. Kenu ko kasih ga sida iya laban bini tuai rumah udah nadai, bini kerandan deh nadai, dua iko nadai. Nyadi kira udah ngetas ulit tu ila uhh ka ngintu rumah sida iya nya. Pia deh ko nya ke ka begiga ke manang iya ke baka nya. Meda nama kebuah rumah sida nyu angat empai entu lama udah ngetah ulit luki nyu mati ga bini tuai rumah. Kenu ko cherita lebuh maya sinan nya ke mati. Lentak nya nyabak deh meda umur nya nyudah besai nya. Kenu ko tak nyu kela-kela baka nya ga sabak iya. Nyadi tak enggai badu-badu nyabak enggai enda ditumpil ke jeguk tusu ngetu ga iya nyabak. Nyadi nadai meh orang ulih ngibun ne semalam-malam nya. uhh Iya meh tengah malam deh maya tu benung ngulit ke bini Empelin tu bini tuai rumah. Tengah malam kenu ku cherita laban iya ke begulai enggau belingan enggau keranan dibilik din. Dinga orang tak tetumbuh tak tekenyit ninga sabak nya tadi. Ukai orang ke berimbai bilik nya aja ninga terang nyawa lentak nya ke nyabak. Tak sepemanjai rumah panjai rumah sida bela ninga magang. Orang nemu nya sabak lentak laban nadai iya nemit bukai nyabak munyi nya. Anak mit mayuh deh tang nadai munyi nya sabak. Nya aja iya ke balat nyabak nyu kela-kela. Heh pia deh ko orang ke bukai ba rumah nya. Nyu buntau malam ninga lentak tak nyabak. Pia deh ko sida iya tak enda ngetu nyabak. Iya ga tak nyilu bulu nyeregu bulu ninga sabak lentak. Tak ngemua ke utai bukai tak lain anak kitai bisi ke nyabak enda baka nya, nya tak nyarih amat. Malam hari agi ninga utai nya nyarih amat. Pia ku sida iya nyadi utai ke nyelai. Kenu ko cherita belingan enggau keranan sebilik enggau iya dia begulai enggau iya dia sekali tu nya ngelama tu dinga nadai ninga lentak nyabak. Nya iya. Tang meh sida serumah nya ke bukai ninga lentak nyabak enggai badu-badu. Kenu ko nyu kela-kela sabak. Anak sida nadai ke nyabak. Ari nya sida iya pagi nanya belingan enggau apai nama mutai ke sabak ke lentak nya. Nyu balat amat enda ngetu semalam-malam pia deh ko sida iya nanya. Ukai siko dua sida serumah nya nanya deh. Kasih amat. Engka nya ngiga indai iya pia deh ko. Nai nadai kami dua apai ninga nyabak deh. Jenak amat tinduk pia deh ko. Belingan enggau kerandan. Nadai ninga lentak nyabak enda nyabak nadai. Engka anak mit bukai pia deh ko. Tanya anak mit bukai dini mesti nyabak. Sigi lentak nya tang orang enda ninga nya ari nya kenu cherita mupuk enda sida tu bisi pengirau ati. Ooh nama deh endang baka ke ngelama tu agi dalam ngulit enta deh ngulit ke bini empelin nya. Sida iya besedia ke utai ka kena ngetau ulit. Kenu ko. Nyadi endang baka ke ngelama tu lentak Dep pegulai ke sida enggau anak sida iya laban orang bukai bela mayuh pengawa ngintu utai ke kena ngetau ulit. Nyadi bala sida ke anak mit ga begulai. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke begulai keterubah amat manah tang nyau kepuas anak mit bukai nya nyau nyabak. Nyadi lentak tu sekali tu angka iya nyau ganas agi meh kini. Iya nangkap anak mit iya ke enggau iya sama indu sama anak indu kenu ko. Iya pa lalu ngetup tunjuk siko nya kenu ko cherita. Putus tunjuk siko nya ketup iya. Diketup lentak. Pama tunjuk anak mit. Lentak nya pan enda besai ulih teputus ke tunjuk nya. Kenu ko cherita, dinga anak mit ke diketup nya nyau rauh rauh nyabak madah kediri diketup lentak. Kenu ko cherita, orang bukai ngempu anak nya tadi lalu belanda peda tunjuk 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 butang tau diketup. Enda enda panjai kira siti geran nya deh ketup tak putus. Nya nyu bendar sida iya ngadu ka anak mit nya tadi deh. Amat enda tau enggau begulai lentak tu pia ku sida iya. Ka enda gila ngetup orang tak ari suba-suba te enda berubah. Pia tedanu sida iya. Nyadi pia mega belingan enggau apai iya nganu lentak nya. Kenu ko nya. Nyadi maya ke nganu nya kenu ko cherita maya belingan enggau apai iya nganu lentak. Mata lentak nya anak mit nya. Peda tak kuring merening belingan enggau apai iya. Belingan enggau apai iya pan tekenyit enda kala meda lentak nya baka nya. Tang seduai enda madah ke orang mangah adat tu mangah iya tu pia deka nyadi kenu ku cherita. Terpalu belingan sekali maya udah belingan ke malu iya enti tadi. Ni enda ngetup jari anak orang dia mia tak nyabak ngekal sabak iya nya tadi pan ukai munyi sabak orang ke dipalu tang sabak kelar kelar baka sabak ke minta ambi nya nyabak baka orang ke nyabak kediri baka nya. Kenu ko. Nyadi sida serumah nya enggau orang rumah bukai ke besedia ke utai kena ngatur ulit enti tadi alit enda ati meda sabak lentak nya tak baka nya. Heh. Pia deh ko orang ke rumah ajat. Orang ke datai kia laban jarang enda ninga iya nya nyabak. Tu nyu mayuh orang datai ninga. Tak lain munyi sabak lentak pia deh ko sida iya. Tak munyi sabut pia deh ko sida iya. Kada enda sabut nya pia deh ko. Nyadi berengkah ari sehari nya kenu ko cherita orang ke ari rumah ajat. Tak enda ngangau ke nya lentak agi. Tak sabut meh ku sida iya ngangau ke nya. Nyut kenyit belingan enggau keranan deh ninga orang nya tak ngangau ke iya sabut. Nyadi nemu sida tu reti utai ke sabut. Enda senang ati apai lentak deh ninga orang rumah bukai tak nyebut iya sabut. Kadang-kadang orang enda entu beluli ke neh nama gaga sabut tadi. Keranan, pia deh ku orang enti orang nanya deh. Nyadi ba belingan baka nya meh orang. Ni ni sabut bisi dia ke kada pia. Orang nadai beluli tesabut meh ku orang udah nya. Nyadi berengkah hari sehari nya sida keranan sida belingan ka menyaut deh kati ku enggai. Ninga orang nyebut enggai kitai ngelaya orang neh. Nyadi kenu ko sida serumah nya pan berengkah. Ngangau kia sabut. Nyu enda ngumbai ngangau kia lentak agi. Lalu sabut menama iya lekat. Kenu ku cherita. Nya nama da udah nya diketas orang mulit. Udah diketas ulit semua dua iko udah dia mati laban iya. Kenu ku cherita. Nyadi diatu kitai ngenang anak mit iya ke putus tunjuk tadi diketup lentak diketup sabut. Anak mit nya pan nyau. Enda manah meh nyau sakit. Sida iya enda nyadang nya sakit ketegal diketup lentak nya kumbai sida sakit diri meh anak mit tadi. Nyadi kenu ku cherita bendar enda anak mit nya sakit. Meda baka nya dia meh sida iya lalu begiga ke manang. Meda nama penyakit anak mit lalu ka dasuh ngintu rumah sida empelin nya. Nya. Kasih empelin tu. Udah ga mati bini iya, bini bini kerandan pen mati. Diatu anak mit ba rumah sida nya sakit. Kenu ku cherita sida tu begiga ke manang nya. Nyadi kenu ku cherita sida ke ba rumah nya tadi lalu begiga ke manang ukai begiga tu nadai utai begiga manang tu laban sigi temu menua sida nya semina ba rumah sida Kanyan bisi manang iya nya manang bayang. Nyadi manang bayang tu kenu ku cherita selalu enda diguna orang kin kitu. Kadang-kadang enti deh salah hari ngambi nadai dia iya. Laban iya tenda ngetu lupung nya deh. Empai ambi empai empai belian ngagai rumah siti dah ambi orang nyadi betul sekali tu manang bayang bisi lebuh maya sida ibau ke datai ngambi kia kenu ko nya. Nyadi Ibau enggau Keranan ke datai dasuh Empelin nya. Kenu ko. Kebuah iya Ibau enggau Keranan laban anak Ibau enggau Jeguk nya ke sakit. Kenu ko iya ke diketup lentak ba jari suba. Aaa bulih meh sida iya tadi manang deh laban betul bisi dia manang bayang perlu dibai. Kenu ku cherita manang bayang tu macam utai ke bisi dikembuan iya deh engkerabun semua bisi. Tang dulu ri tu sida iya nadai berunsut tauka ngintu rumah ngena engkerabun manang bayang. Nyadi nama deh manang bayang lalu enggau datai ba rumah sida dia kenu ko. Nyadi nganti hari ke malam laban ke tumu datai dia endur sida nyeka manang nya ukai ukai beruak tu lama tu kitai bemuk enggau puak kumok ne laban ka meda nama penyakit utai ke ngachau singah anak ibau enggau jeguk kenu ko. Nya eh tang. Udah nya tembu deh gaga sida deh pelian kenu ku cherita sida iya enda sigi ka ngintu rumah nguna manang bayam meri engkerabun ngagai rumah nya kenu ko. Nyadi lebuh maya manang bayang nya ke bembuk iya pansut lalu murus mua iya. Hah pia deh ko bah nama deh pia deh ko sida ibau nama utai peda bisi utai ngachau nama utai ngachau iya ngasuh iya nya sakit tengah badu badu. Pia deh ko ibau jeguk nanya manang bayang kenu ko cherita manang bayang tadi ngilik kepala. Gilik ke pala iya murus mua baru ka nyaut manang bayang kenu ko ka madah ke utai ke ngachau Singah nya jam kitai nyaut aku dulu. Nyadi peninga au cherita sabut ba tusun ke dua neleka ke aku ditu. Nyadi tusun ketiga kitai nemu nama utai ke ngachau singah nya. Lalu berengkah ari sehari tu jarang enda orang ngangau ke. Anak keranan nya lentak, nyau nama iya dikangau ke orang Sabut ga. Kenu ku cherita, nyadi nyu lekat nama Sabut nya. Nyadi cherita kitai pen lekat ditu ga. Nganti tampung ke baru. Nyadi peninga au cherita Sabut ba tusun kedua leka ke aku ditu. Nyadi tusun ketiga dinga kitai baru uhh. Pegila ni nemu enti ulih lemai legi kini meda baka iya uhh lalu kitai nampung tusun ka ke baru au. Nyadi diatu ka tu dulu meri besai terima kasih ngagai kita. Nyadi enda panjai cerita tu uhh bala ke sigi meruan duduk ba ruai dia arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih.